Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Kaphungli leivā maleimana da CM na kahāngli Tangkhul Longna makhamayā phongshok haira. Ukhrulli naoshinao tukthui khavai kasāwui FIR thāsangda rikakhari haophok haira. Shongfa mathāda makasemwui vang Tamenglong Drivers Association na bandh sāmangra da lei. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Kaphung pamli leivā ngavaiya da claim masālu kaji Chief Minister Biren Singh wui chānphorli Tangkhul Longreibingna makhamayā phongshok haira. Ithum tribal naobingwui vanga ithumwui ngalei hina, ithumwui machut identity na kaji hi hāngda, achālakha eina awo ayina somkharā ngaleida, ithum hiwui mipokna kala chithāda sāda leivā chi ithumna kaji hi longnaobing china hānga. British nala haokaphokwui eina chi phaptāda tribal naobing eina athumwui ngaleili khayāshi khami ain semmiya kala ithumwui kapharā eina leikahai mashun chi khayāshi phalungra kaji hi hānga. Tangkhul Naga Long, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Naga Wungnao Long, Tangkhul Katamnao Sak Long kala Tangkhul Mayar Ngala Longna khokkha sāda maram hiwui chānphor mikashokli kahāng achahon tarik 6 thang The People's Chronicle wui pao kaphongli chānpao khani COCOMI UNC na NRC Population Commission kapo akha kala kaphung pamli leivā leiya kajili CM Birenna mamayā khangai pao akha da pao khani chi ngarengda kashok theikhuida chili ngahānkakā sāda kapikashokna. Protection of Manipur People Bill 2015 wui athishurda Manipur People kaji hi Manipur wui mi National Register of Citizens 1951, Census Report 1951 kala Village Directory of 1951 li kazangbingla Manipur ngaleiwui kharing kharakli sharkhui kahai athumwui naotunbingna da zangda lei. Chili yangakha kaphungnao tarākha NRC chili mazangmara kaja chiwui atam 1951 zangda kaphung pamli census mishan mathāda khuikasā haikasā maningmana kaji hi hānga. Kala Principal MLR and LR Act 1960 wui athishurda Manipur wui mi makhaningna state sorkarwui khamayā zanglaga Manipur wui ngalei pam lokhui kapai leikha chi tampakli kahāngna kaja Principal MLR and LR Act 1960 chi kaphungli marātāmana. Kaphung vākava apam chiwui mipok makhaningna ngalei pam malokhuipaimana kaji ain hi leida Article 371C wui mangā eina ithumwui mashun chi haimida lei kaji hi hāngsanga. Manipur Legislative Assembly Hill Areas Committee Order 1972 wui Second Schedule athishurdala kaphung pamwui ngalei maram hi Hill Areas Committee wui azingli haimi. Hāngda khalei saikora hi British atamwui eina haikhamina kala chi kaphung pamwui tribal naobing eina athumwui ngalei mangateithui khavai sākhamina kala chi kakharamwui vang maningla mipok eina ngaleiwui kathara angashik ngākmi khavai kasāna da kapishoka. CM na kaphung ngaleiwui maram achahon World Environment Day khamayonli matuikahai lei. Kharar ngahong mashimān ngasak khavai kaphung vak thingrong lingkasangli mi kala group kaikhana kakham leiya kaji hāngda kaphungli leivāna da land ownership claim masālu, kaphung hiva jatyur akhawuina da maleimana, Mother Nature wuina da CM na hāngkahai lei. Kaphung hi Mother Nature wuina da hāngda khalei chānphor hi The People's Chronicle wui paoli kapikashok athishurda kahāngna. Kala tui chi Directorate of Information and Public Relations wui eina rākatāna. CM na chithāda hāngkahai chi mayākapai maningmana kala chi kathākwui lungli withdraw sāphalungra da Tangkhul Longbing china kapishoka. Ukhrul Mayo Tangwui naoshinao akhali zakmai makatheibingna kidnap sākhavai kasāwui pao kupmei samphang haira. Nao chi Priscilla Riphung eina mawon sākahaiya Wungnaoshang Riphungwui naomayara. Castle Igro Riphung hoda KTL Excel School li class 4 tamda khalei naona. Ishi paomeina ashi shimkhurli vāngazin khayang tharan, avava china kahāng thang kachida nao chi pung 4:30li ashi shim atungli tuition vākhuiya kala avavana pung 7li awui dukan shunglaga shim khaungli phonda nao chili tuition pamwui eina ungthān khuikhui chi. Kha otshot tarik 10 thang chi ngazin pung 6 atamli shim eina call sārāsāda avava chi khangachāwuili thakmeida shim unga chi. Nao china kahāng a tuition vāura da zatkasāli yaron phangā shongkharli leisāda athumna ali hoya. Ashi phangā chi kuisam ari kahung teisera kala mark sangsera kha akhana samsi haiya da hānga. Nao chili hoya da kahāng chi Tangkhul tuina kahona chi. Khiwuivang kaho kala da nao china khangahān tharan athumwui ngachaili yaron akhana ali rātukhuilaga thingrong kahak apam akhali khuivālaga nganamshirut kahai chonshi eina akhamor sāphimi haowa da hānga. Chiwui eina naopāwui ning shimānhailaga ning mathing khaung tharan akui kazā sāya kala ana ameivali khangakao khon shanao kathumna shākhuida yun khavā eina nao chi Borakhaoli sanghailaga leikasā theikakhuina da hānga. Borakhao chi Iyamkuiwui khamathei rongnao pamli haisāya da hānga. Shanao kathum china Bora chi khalākhuida nao chili khuikashok atamli nao chi pingairasi eina leisāda shim eina tangda athumna tharātāya da hānga. Naowui avava shim ungkashung atamliva nao ning mathingrik eina pamsāya kha ngayā pung 9 eina 12wui alungli nao chi phasā sāunglaga pung 1 katā atamliva phasā makuinen eina unghaowa da hānga. Aya arishangli khuivāda doctor na kahāng nao chili tukhui khavai kasāli ning shimān ngasak khavai ari khami mongna. Operation kasā atamli ning shimān ngasak khavai shikachinna ari khamina da arishangna hānga kaji hi avavana paomi. Nao chiwui school bag maleisāthuda ngathor mayo tangwui chairman li ngasoda phākhavā tharan bag chi Iyamkui ngalem phinam pamli hersangmihaisai da hānga. Nao chili khi ningphun eina tukhui khavai kasāla khala theichao kahai maleiranga. Avavana kahāng ashina mili kala mina ashili yangkashi, yuikashi maleilākmana chi. Kidnap kasā maram chi police li mayo tangna FIR thāsanghaira. Ichi paomeina police li vākhangating eina theikakhui police team na longnaobingli ngashikda rakhareida lei. Aya ngazin eina tangda athumna glue ain kala akhala masamphangranga. Kala ning khamong khipālikha maleiranga, kha hikathā hili kazang khipālikha machiholākmara, mamayālākmara da police na hānga. Otshot apam chi naopāwui shim chiwui eina feet 9 mara kala nao chi Borakhaoli pung 1:30 zanga da hānga. Naopāli tukkakhui atamli mayarnaobing china shikachin chloroform chi pharmacy lila samphangda khalei maningmana, arishangli maningkha khuikhavai apong katei maleimana da police na hānga. Kala nao chili tukhui khavai shikachin ari chi khi ari chaokhala horzak kahai mahāngrarmara, laboratory li test sālaga result samkaphang maningkha arishang chinala mahāngrarmara kaji hi police na hānga. Otshot maram hi rakhari mahungda lei kala ain kala glue akhava samphanghaora kaji chihānda lei da second officer in charge SI Marchang na hānga. Arishangli doctor bingna khi theikhuimamei khala kaji paola honda lei. Kidnap kasā otshot chili mamayāngailākmana da Association of Recognized Schools Ukhrul District, ARSUD na condemn kasā phongshok haira. Mikumo makhaningwui otsak china katamnao kala yaruibingli khangachee ning makhalum khuirāmihaira kaji hi hāngda, chikathā otsak chi masāluilākaranu da association china ngakao haira. Castle Ikror Riphungli tukhui khavai kasā otsak chili KTL Excel Higher Secondary School nala makhamayā panglāk eina phongshok haira. Worshim chiwui principal, staff kala katamnaobingna otshot chili khangak kala kakhanang phongkashok sāda, chikathā micham miram makhaning otsakli condemn sāya kaji hāngla concerned authorities na mikzangmida kathākwui lungli khayonabing chili tukhuimilu kaji hi ngakao haira. Maram hiwui vang Association of Recognized Schools Ukhrul District na makhokmida akhama chingri kahai protest rally zatkida leida lei. Castle Ikror Riphungli tukhui khavai kasā otsak chili makhamayā chitheida kala yangsangranbingna khayonbingli thakta tukhui khavai worshimwui naoshinaobing safe kasā katam khuirāmi khavai kala hikathā maram yaruili theithangmei ngasak khavai public awareness rungmilu kaji poda rally zatki kajina. Rally chili Association of Recognized Schools Ukhrul District li kazang worshimbingwui class 8 eina atungwui katamnaobing sharuk khuikida lei. Athumna protest rally chi Savio High School Awungtangwui eina ngathor pung 10:30li zatphokra. Chiwui eina worshim to worshimwui katamnaobing kazemshang mamanra. Azeshong Sacred Heart Higher Secondary School Hungpungwui eina worshim naoshinaobing kazemshang mamanda Mini Secretariat li vākazipra. Protest rally kazat chi eina ngasoda athumna Education Minister li memorandum la misanga da leiya. Tamenglong to Khongsang double lane shongfa semiran Shivalaya Construction Company na ot mathāda masāthura da Drivers Association Tamenglong na makhamayā phongshok haira. Shivalaya Construction Company china shongfa mathāda masemkhamiwui vang ot kaphung gari kathaobing kakhum eina shongfali pisang kazat shok haira chi. Drivers Association Tamenglong wui President Gaigaobo Ganmei eina Secretary Galeb Beriamna Imphal Free Press li kahāng shongfa chi zakshishun haira ngalei kaokhuida punkahai chila company china makhuithuimiranga. Shongfa chi zakshina kahaiwui vang Khongsang khawui eina Tamenglong District Headquarters li kankhanā otyur kaphung gari vākashungli zimiksho mati thang zanga da gari kathaonaobing china hānga. Shongfa chi Namkaolong eina Khongsang kha matak Namkaolong eina Tamenglong shong vākhavai pamna zakshimeithuida lei chi. Shongfa zakshina kahai angarei chili maringkaphā chitheida Tamenglongwui ot kaphung gari kathaonaobing china ot masāla strike sāra jihaira. Shongfa chi ajawui tarik 17wui alungli mazatpairang sākha Drivers Association Tamenglongna tarik 18 thang eina district chili total bandh haophokra jihaira. Shivalaya company china paksāda shongfa ngako katarok kasem mangavāmana kala black topping chila zakshiphok haira da hānga. Shongfa makhamathā tungli zingshat zangluida liquid petroleum gas kala thaora khaungla shaikakhut haira chi. Laa khavā Kangpokpi to Tamenglong shongfa chi masāngla National Highway ngasāhaora da leida lei. Maram chi achahon Manipur Chief Minister N Biren Singhna Kangpokpi District wui yarui kazipli kahāngna. Northern Tangkhul Naga Baptist Association na Imphal based fellowship khamong shomi haira. Northern Tangkhul Naga Baptist Association na makhokmida Northern Tangkhul Naga Baptist Fellowship Imphal kaho organization semkā haira. Fellowship chi Northern ripheinaobing saikorawui vangna Northern Tangkhul Naga Baptist Fellowship wui phungvabing aya install sāhaira. Chiwui rani NTNBA wui Mission Secretary Reverend Peace Zimikna makhokmida Nagaram Community Hall Imphal li Ripheinao Baptist Association makhaila kachungkhana kazip chili vāngarum. Ripheiwui khararnao MK Presho, Yanghao Zingkhai kala Ngashanchui A Shatsang athumnala kasatsangmi. Varewui pao miyur chat makhaila ngayaomi khavai kala Tangkhul atungshongli khaleibing mazingri eina kazemkhuida kashi kaphā Khristawui mingli ngaphunrum khavai hina fellowship chiwui khamatai kharina da hānga. Northern Tangkhul Naga Baptist Fellowship Imphal wui chaplain sākhavai Ramyo Ungkhaili kapangsang haira. Chaplain kala committee bingli NTNBA Executive Secretary Reverend HA Tamringamna Varewui ming singda otsin horsangmi haira. Ukhrul District Sports Association, UDSA na rungmikida khalei District League li sharuk khuikhavai clubs bingli ngahotphok haira. District League chi ajawui tarik 24 thang haophokki kajina kala ngahān chiwui vang team 12li khuisangkida leidalei. Ngahān chili zangkhavai form achahon tarik 6 thang eina mishokphok kahaina kala mingchan kasā team avavali lupā 2,000 khuiya. Form misangkhavai ajawui tarik 17 na khanaowa thang sāra. District League wui vang managers meeting tarik 9 thang pamkida leidalei. Hāngda khalei UDSA wui District League wui champion china Winners Cup represent sāra kala runners up na CC Meet li represent vāsāki kajina. Chimang maningla league chiwui champion eina runners up team khani hili slot reserve sāmida Shirui Lily National Level Football Tournament hili kazang samphangra. District League khayui sāman lupā 95,000 kala runners up wui sāman lupā 15,000 mira. District League wui maram kupmeida theikhangai leiakha UDSA office Wino Bazar li ngahānkhuipaira. Ithumna theipai kaja UDSA na makhok khami Ukhrul District League hi 2008 kum haophok haira kasāna. Kala league chi zingkum kasāngkha mangareola rāhai kasā chi former MLA Alfred Kanngam Arthur na UDSA wui president phungkaphok eina ngahān chi haophokluishit kaji theikhuiya. Chihon kam Shirui Lily National Football Tournament la marungmada kasāngkha haira kasā chi Alfred na kathānwui alungli UDSA na makhokmiluishitta achakum ngaphei kachāngla rungmi haira. Achakumwui District League chi April 5 kachāng ngareoda Ukhrulwui United Brothers Football Club na khayui samphanga kala Pasi FC na runners up ngasai. District League li khayuiwui eina United Brothers FC hi Winners Cup Imphal lila kazang samphangda ngahān chiwui runners up pamkakhui maikhayā samphanga. Jiribamli khalei Islamabad kaho khawui aming maramli Chief Minister N Biren Singh na khikha hānghaowa da ramnaobingna maringkaphā phongshok haira. Islamabad Rainbow Club wui General Secretary Fakar Uddin na paomibingli kahāng sorkarwui khamayā mazangla kha akhawui aming mangacheipaimana da Chief Minister N Biren Singh hānga. Sorkarwui ain chi phāya, kha Chief Minister wui tui matui thākha Islamabad khawui amingla phokhuida thar kaji thāda theikhui kahai thāhaowa kala chi ramnaobingna maringphāmana kaji hi Uddin na phongshoka. Union Minister of State for Youth Affairs and Sports Nishit Pramanik na Langjingli khalei CRPF camp li yaothuivāda CRPF Composite Hospital lila vākāya. Arishang chili ngahāda khaleibingli theishirai khuivāmida ngahānkakhui samphanga. Union Minister khavā chili IGP SH Ravideep Singh Sahi na apam chiwui kashok kazang hāngchithei kala jawans bingli khararchan kasā samphanga. Union Ministers ungda khalei chi Azadi Ka Amrit Mahotsav wui akai akha sāda zatda khaleina kala ana zatda khalei chili reikasang hakkasang ot manga khuida khalei shongzali theikakhuila ngahānkhui mamanda lei chiya. World champion boxer MC Mary Kom wui phei sāzahaoda Commonwealth Games wui eina shokhaowa kaji hi surgery sārada leida lei. Anterior cruciate ligament, ACL hoda athumwui khuksao pamwui ara kongkang ngashik khami tissue zathaoda reconstructive surgery darkar sāhaira da hānga. Aja hondang Commonwealth Games Trials wui 48 kg semi-finals li Haryana wui Neetu ngatakta khare round wui eina Kom wui khuksao sāzakahaiwui vang ngahān chili manga mavārarthu. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Sāyurwui vang India wui khare COVID-19 vaccine miphok haira. Inocovax hoda COVID-19 makazā khavai ari vaccine fu kazingkha thepā shiok hikathāli kapmipai. Kala ari chi Delta eina Omicron akayur khaniniwui eina ngākmiki kachina. Inocovax chi Haryana wui ICAR National Research Centre on Equines na semkashokna. Inocovax chi Agriculture Minister Narendra Singh Tomar na ajahon launch sāmi. Institute china sāyurli shichin kapai antibody detection kits la semshok haira. Sāyur matailak eina shimli kakai shikeibingli COVID rākazā paika makazā makhala kathemnaobingna khayang tharan COVID hi mikumoli khanganai eina shikeibinglila manpai kaji theikhui. Kha sāyurwui eina mikumona COVID mankhuiya kaji theishing kakhui maleimana da hānga. Latluida achiwui khamataiya paobing. Kaphungli leivā maleimana da CM na kahāngli Tangkhul Longna makhamayā phongshok haira. Ukhrulli naoshinao tukthui khavai kasāwui FIR thāsangda rikakhari haophok haira. Shongfa mathāda makasemwui vang Tamenglong Drivers Association na bandh sāmangra dalei. Achiwui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāseranu.